Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas ma dihita salhutna, tapuka ma parminggota di manogoton, martangi yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Marede mahitasian buku Eden umur 45 ayat sada 45.
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon, amen. Asima roham diau ale Jehovah, ay targugot doau, maras dorohaku dohot dagiku, alayang goau, tuho doau marhaporusan ale Jehovah nikudo, hodo debatakku, marguru tu tanganmu do aka persoryoki, saya palua mau siat tangan ni aka musuku doho sian aka na mga lotongi au, ale Jehovah, saya unang paurak au, ay hodo na hujou, saya palua mau, marhite-hite hati goaranmu, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asima roham dihami halak nagaleon, di idaho nagogo do musuh nami, saya talu dohami di bahen ala ni hagaleon nami, di baheni hupangi dohami tuho, saya pergogoi jala pamonang mahami maralahon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu palmarum sadarion, imana nienet sian patik papituhon, patik pawaluhon dohot lapatanna, patik papituhon, unang ho mangalakup, dia do lapatan nii, odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa toman rohata jala porman dohot pangalahota, rodi hatata, yang go akanong merbagasi, ikon masih parhamaolan, jala masih haholongan, patik pawaluhon, unang ho manako, dia do lapatan nii, odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa nong hita olo madobo hepeng nidongan jolma, manang mabahin bisuk-bisuk mangalas supon boniaga, ikon siga daun ni rohata do arta nidongan, jala siramotonoton, atong rak mangidogogo ma hita sia Tuhan debata, lao mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin.
Kapauduk marohata, tatopoti madosata diadopan ni debata, martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom huhilala hami, rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alanido ubahin nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu partopot hami, tung najok jodoh hami manipil sian akadalan muna badia, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami ih. Aidang dialomon roham hamatian ni akka pardosa. Alai hamu baun ni rohana do lomo ni roham. Asa mangolu. Sesama saluhut hage duhon nami dohot pangalesion nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami marhite-hite panidangion. Dohot hagogoon nito di purbadia. Asa tarapul si tuturo hanami majoho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo hatani Jahoba, unang ho mabiar, ay au do siluluhon ho, nungapola hujau goarmu, au napuna ho. Asangapon ma di debata na digijang, amen. Lama bedo
Tajahama hata ni debata, epistel dihita di minggu palmarum sadarion, imana tersurat di Yesaya 50, ayat 4 saat rodi siaa, tajahama marsikat soring, di ayat siaa rakmahita majahasa. Urupan ni Jahoba dona posona, na burju mangoloi ibana. Nunga dilehon Tuhan Jahoba tuau dila sisean, asa huboto pasabam rohani na loja marhite sian hatai, say disungguli do ganup sogot, dipatinggil pinggol humar binege, songon sisean. Nunga dibuat Tuhan Jahoba pigolhu, jaladang mati kerjekel lau, dang sumurut au tukudi. Hatarehon do balik tanggurukku tu halak. Hutarehon do balik tanggurukku tu halak na mangalisingi au dohot hurumhu tu halak nama mas tapi. Dang hutabunihon bohiku maradopon haurahon dohot tijur. Alai Tuhan Jahoba do mangurupiau, dibaini dang tarurakau, alani ing bahin bohiku song batu ping. Jonok do ibana mamitoriau, ise naing maruhum dohot au, atong marluhut mahita, ise suhut ol alokku maruhum dipajonok mah tuau, rak mahita, idama sayurupan ni Tuhan Jawa berdoa, tung ise naboi manoriau, idama suhil nasirna, tuwa songolos, ngit mangat masih. Ima sahatna, martua doakan natumangihon hatani debata, jala naupiopsa, amen. Tidakon maha porsiaot tai, songon nahina tidakon nidongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangi dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinuboni si Maria,
na gabi-gabian sian tot di purbadia, adorang suabubuan, ido tuhata, na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal de bana di hau pinor silang, na tua tu banua toru ding tanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun de bata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, isimai bana pemamulak sogot tanoon, manguhumi halak na mangolu dohon na mate, au porsea di todi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau paniala Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mula mangolu di sogot daging ni halak na mate, dohot dihangoluan na surasuda, amen. Horas, selamat hari Minggu madi hamu amanami nanami. Titing di Huriatta HKBP Rawamangun hari Minggu 2 April 2020 tolu. Partangyangan wik. Hombartu ibadah pasion di Garejata alani partangyangan wik Rabu dohot hari Kamis tanggal 5 tanggal 6 April 2020 tolu masohot majo. Sermon Parhalado Partohonan. Mardomu tu ibadah pasion, sermon Parhalado Partohonan di Patupama di hari Senin tanggal 3 April 2020 tolu pukul 10 siang maringanan di gereja. Sudema Parhalado Partohonan mandohoti sermoni. Pandidion Nabadia. Minggu Sadarion 2 April 2020 tolu di permingguan pukul 10 di Patupa Huriatta do Pandidion Nabadia tudak danak. Torop nidak danak na manjalo Pandidion Nabadia sia halak onom bawa tolu boruang. Pasion dohot Jumat Agung. Hari Selasa, Rabu dohot hari Kamis tanggal 4, tanggal 5, tanggal 6 April 2020 tolu pukul 10 siang di Patupa Huriatta do pertanyaan malam pasion di gereja. Sude ruas ni Huriatta tarlumobi anggota kor asa mandohoti pertanyangani. Jadwal kor boima dijaha di harotas titing. Jumat tanggal 7 April 2020 tolu ima pesta perninggotan Ari Hamamaten itu Hatta Yesus Kristus manang Jumat Agung patu pawot tado pertanyaan songon minggu nasomal ima pukul 6 pukul sia pukul 10 tolu manang pukul sada siang pukul 10 tolu puluh dan pukul 10 siang di sude pertanyaan di patu pado ulau nahohom jala diutui tu ulaun nabadia. Parmingguan pukul 10 di Pemaju gabe pukul sia ibadah remaja pukul 8 digabung ma dohot ibadah umum. Pasca subuh buha-buha ijuk. Minggu sia April 2020 tolu tersurat di harotas titing jam 4 di son dirobah jadi jam tolu pukul tolu subuh. Patu paon ni Huriatta do ibadah pasca subuh manang buha-buha ijuk ni uluhon ni naposo bulung. Sudema ruas ni Huriatta mandohoti ibadah pasca subuhi. Pesta perninggotan hahean ni Tuhan Yesus Kristus dohot parheheon ina HKBP Rawamangun. Hari Minggu tanggal sia April 2020 tolu ima pesta parjolo perninggotan Ari Haheon ni Tuhatta Yesus Kristus patupaun ni Huriatta do parmingguan songon nasomal pukul 6, pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 tolu puluh dan pukul 10 siang. Jala disadari ma parheheon kebangkitan perempuan HKBP Rawamangun. Alani sude parmingguan kecuali pukul 8 manang remaja sipul majaha titing adong do sambutan sian seksi perempuan HKBP
manang SPH, paragenda, pajahatiting, papungu pilihan dohot penerima tamu sian paropuan. Asa situa wik manotuhon perwakilan ina sian wikna tolu halak ganup wik. Hari Senin tanggal 10 April 2020 ima pesta paduahon perningotan Ari Haheon Tuhan Yesus Kristus. Patu paun nihuriata do pertanian sahali masuk pukul 10 siang. Suderi wasni huriata dohot punguan kur asaman dohoti pertanian ngani. Pelantikan Komisi Beasiswa. Hari Minggu tanggal 10 April 2020 di permingguan pukul 10 patu paon ni huriata ma pelantikan pengurus Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun periode 2020-2024 sude aka pengurus naung terpilih hombartu rapat formatur Komisi Beasiswa asaro tu pelantikani. Pertemuan evangelis dohot Pandita Resort. Hari Jumat tanggal 14 April 2020 pukul 10.06 maringanan di ruang Lukas di patupado pertemuan dohot ramah tama tu aka evangelis ni huriata HKBP Rawamangun rap dohot Pandita Resort. Sude evangelis ni huriata asaman dohoti pertemuan ni jala tepat waktu. Seminar public speaking. Hombar tu peningkatan kemampuan ni akan poso bulukta ima nalaho mempersiapkan diri tu perkarejion jala menambah aka pengetahuan wawasan dohot keterampilan public speaking hari Sabtu tanggal 15 April 2020 pukul 10.00 maringanan di gereja HKBP Rawamangun di patupado seminar public speaking dohot tema Building Millennial Confidence Truth Public Speaking manang membangun kepercayaan diri kaum milenial melalui public speaking. Sudena poso bulung ni huriata samandohoti seminari. Pendaftaran dohot informasi boima menghubungi panitia. Pasca dohot parheon sekolah minggu. Sekolah minggu HKBP Rawamangun patupa pasca di hari Minggu tanggal 10 April 2020 pukul 5 di Sinantam dohot parheon sekolah minggu. Aka rangkaian kegiatan nanaing di Patupa mulai tanggal 15 sahatu tanggal 30 April 2020 boima dijaha di Harotas Titing. Akan atoras niharapon asa mabuan yana kota mandohoti rangkaian kegiatan parheon sekolah minggui. Informasi lebih lanjut boima menghubungi guru sekolah minggu nabi. Pelian dohot aka udut na ni buat tajahama di Harotas Titing naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bahen sangap di guarna. Songoni matiting di huriata minggu sadarion moliate.
hita. Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihamu salutna damang dainang. Sai di bagasan hahipaso mahita di minggu parpudi pasion di bagasa tikyon asaboi bongot tita dohot hita tu ulaun pasio di tonga-tonga ni huriata Jumat Agung marulaun nabadia dohot pesta Paskah. Memang hiragudang nuengon aka dongata na batuk na demam na pilek nang pesongoni mungkin nungalam moru jolong masker alai majaga hahi pasot tabe hita sotung sodohot tita non holan alani batuk manang pilek manang dia idang dohot tita mar Jumat Agung gabe urang goklos nirohata di taunon. Damang dainang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus hata di dibata di minggu mare-mare manang minggu palmarum imana nyenet sian Evangelium Markus 10 sada ayat sada sahatu 10 sada hujahama dihita. Dungi di dalam jonok nasida tuhuta Jerusalem tubet page doho tubetania na dilabung ni dolok jetun disuruh Yesus masih siana dua halak di dogma tu nasida laho mahamu tu sosor na di jolomunaan jadi disi bongot hamu jadi disi bongot hamu di tusi dapot hamuma tabat disi sada anak ni halode na sodung dope hinudulan har-hari jala togu hamu mai tuson jadi molo adong jadi molo tung adong nama dok tu hamu namar hua do hamu dok hamuma narikot doi dituhani jala tibudo pasuangon na itu son borhat do nasida jala dapot sado anak ni halodei tabat dikan harbanga di alamani jadi ditanggali nasida ma dungi adong ma halak na jongjong disi nama dok tu nasida namar hua do hamu nama nanggali anak ni halodei jadi di dogma songon na tinonahon ni Yesus tu nasida gabit pasobbu ma ditogu nasida ma anak ni halodei tu Yesus dia pehom ma ulos nasida tu atasna jadi marsihudul ma Yesus disi jala torob do halak akka na pahebakon ulos nasida tu dalani nadeba manaldiki akka bulung rata sial ladangi laho mangaparhot tu dalani ia akka nadijolo nang akka namangihu siapudi sai majau-jauh hodo hosianna pinuji manaro marhite-hite goar ni Tuhani pinuji ma harajao ni amata Daud nanaing ro hosianna ma digijang ni gijangan jadi borhat ma Yesus tuhuta Jerusalem sahat tu bagas joroi jala dung takas di bereng sude ruar ma ibana muse laho tuhuta Betania rap dohot na 12 ala naung bot ari situtu disido sahatna damang dainang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus sasitong na pitu minggu pasyon jala di pitu minggu ima minggu panonan itu hatta Yesusi sai dijahahodo di fotum manang intro itu sta taringotu si taonan ni tu hatta Yesus Kristus jala meragam do jolma mangalapati taringotu minggu pasyon manang minggu panaonan ni tu hatta Yesus Kristus adong do jolma namanapati panaonan ni tu hatta Yesus Kristus ima songon napatu pahon parpuasaan ima mangorom pamangan marhite dang mangaton aka juhud manang aka jagal
di bagasan parnguluanna. Manang adong do mangorom aka parange naso hinalomohon ni debata ima naso marhata baraksi au di minggu pasionon songon paboahon nadohot au mangauhon tu bagasar roha nang pikirakku sadok dang mangulahod dosa au di minggu pasionon marhite hatakku marhite parangeku asa ias hujalo anon ulaon nabadiai. Manang adong jolma na mangulahon marhite bakti faska na marhite manabung sautik na lajung jupangan no paska pasahaton nama pilihan na itu huria songon pabuahon adong parpuasaan na lau di pasahat tuhuria. Sadok ahap tapahen songon patuduhon na dohot hita mangauhon pabahenan ni debata di bagasan ngoluta taringot tu penderitaan na ikon martudu-tudua doi tu debata. Molo adong namar puasa ikon namar puasa tu debata ma ibana unang marpuasa tu diri nasabing. Malo adong namang orom aka hisap-hisap ni daging marhite aka ulaon naso hinalomohon ni debata ipe di patuduhom ma songon patuduan na maradopon debata. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus rahita sude hampir dape na di joroon maboto songo dia mare-mare. Manang molope adong di jolo di bahen gambar songo daun palem alai molo di halak Batak mare-mare ima janur dalam bahasa Indonesia. Mungkin sebahagian aka yang akon nami na tubuh di Jakarta mungkin dangi boto bebo nani tuak manang bonani bagot songo dia hadisia dia do dibuat mare-mare. Jadi molo tabereng do songo dia mare-mare di baen songon patuduhon pesta. Jala molo hita hala Batak totu molo adong mare-mare totu hola di pesta Natal doi. Molo hola pesta Natal do di patupahom mare-mare. Dohot di aka ulau silas ni roha. Dang adong di patupa mare-mare molo adong namudding. Sadok mare-mare adalah ulau las ni roha. Alai molo di bagasa turpukon di minggu mare-mare di minggu palparum. Aidia do las ni roha ni akana porsea. Molo mate Tuhanna marlas ni roha akana porsea. Seolah-olah berbanding terbalik di hasomalatai mare-mare ima dibahen songon ulaun di pesta Natal manang di pesta aka ulau las ni roha di huta. Alai molo dibahe guarni mingguta di bagasa tikyon minggu mare-mare minggu palmarum di balik hama mate ni Jesusi adong dolas ni roha di akana porsea nasoboi gatihonon ni manang ise. Ima marhite hamatianna dohot haheyonna gabe dapotan hanguluan mahita. Memang kita katakan kita menyambut dan kalau kita melihat lagu pertama dan lagu kedua kita menyambut kedatangan Tuhan yang akan mati dan kita bersorak-sorak marulup-ulup dohita majakon haroroni debata nalaho mate humokopita. Mungkin kita mengatakan ini adalah olo-olo na songo dia do Tuhan. Olo-olo na songo dia do hubai Tuhan majakoko nalaho mate humokopau. Tabereng di bagasa turpukona no namang inang bagaimana para pengikut Yesus menyambut mereka dengan sukacita nalaho magjokon ibana bongot tu Jerusalem. Amang dainang nahuhaholongi di bagasan Yesus Kristus. Molo mare-mare di pada Narobi dipakai do ima songon menyambut raja naung dipabakit. Molo dipabakit raja dipatupa mare-mare di sada inganani. Manang molo monang aka sada bangso. Marporang humokop bangsona asing. Dipatupa madisi pesta. Tongma dipatupa mare-mare dihumialiangi. Paboahon ini adalah pesta yang sangat
luar biasa. Ido ubahen nasongoni luar biasa nih jolma magjokon Yesus masuk tu Yerusalem. Amang inang sada hasurungan ni aka uluan manang panggonggong iko patun ikon hormat dohita tu panggonggomi. Satu kelebihan daripada pemimpin adalah, dan Tuhan juga mengatakan di Roma 10 ayat sada di dokdo ikon uduk maganub di panggonggomi namar sahala aidang adong sahala ia sosia debata na mangaturhon nasida. Jadi tang salah molo adong panggonggomi nagabe patun nagabe hormat tita tunasida. Tidak salah melakukan penyambutan yang begitu luar biasa kepada pemimpin yang berasal daripada Allah. Karena dalam Roma 13 ayat 1 pun dikatakan, hormatilah para pemimpinmu. Dan ini juga ungkapan daripada Tuhan kita Yesus Kristus. Jadi na hormat namar pemimpinon, namar uluanon, terlalu ekspresi kita membuat penyambutan kepada mereka. Kami pernah terjebak dalam arak-arakan seperti itu. Allah ditiki sopat hami lau tiki LPP guarna tiki calopadita hami lau borhak tu tarutung siap balik papan. HP alaro presiden nomor sadai alaidang noengon gabe sudat borhat sajom ala ikosterildo bandara 1 jam sebelum dan 1 jam sesudah kedatangan daripada nomor 1 yang menyatakan bahwa pemimpin itu harus dihormati, semua harus tunduk kepadanya. Dan inilah yang dilakukan oleh para pengikut-pengikut Tuhan Yesus. Mereka datang untuk memberikan elu-eluan hosana kepada Tuhan Yesus. Amang inang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus. Mungkin adong doran waingon namaila enggak lagi lah. Dang songonibe menyambut pemimpin. Tidak harus seperti itu menyematkan kalung bunga kepada lehernya untuk menghormati kepada pemimpin. Alai cukup mah dohot salam, senyum, sapa, itu sudah cukup mungkin bagi kita sebagian orang. Karena mungkin ada orang mengatakan norak gitu. Karena enggak semua orang tipe-tipe ketika datang pemimpin langsung nyosor selfie. Tapi ada orang hanya dengan senyum, sapa, salam sudah cukup menandakan bahwa dia menghormati pemimpinnya. Tetapi ketika para murid-murid Tuhan Yesus bohasa nasida songoni antusiasna nalaho menyambut kedatangan ni Tuhan Yesus ujui tu Yerusalem bohasa sasitongna na parjolo sasitongna ida-ida do na butong jora-jora do na male. Ini menunjukkan bahwa aha naung pinatu pani Tuhan Yesus tuaka na porsiai nunga dipakilalahon nunga diida jala masai tabodo HP namar Tuhan Yesuson. Tabodo HP namar hurion alani Roma au madapoto Tuhan Yesus nunga godang na pinatu pani Tuhan Yesus akan adengga di bagasan ngolu ni akan porsea ujui ubahena ujuro Yesus aku mau berkat Tuhan. Olo dapi au pasu-pasu ni debata. Gudang nai pasu-pasu ni debata nahu hasiholi aku rindu berkat Tuhan ubahena rona sida manomu Tuhan Yesus. Ai sedang lomorohana molo marsahit ibana di pamalum. Sedang lomorohana molo adong di ibana utangna HP ro Tuhan Yesus mangolosehon utangna. Sedang romorohana dilihat Tuhan Yesus tunasida 5.000 roti. Nunga godang nadenggan na pinatupan ni Tuhan Yesus tuaka situan na toropi. Hola Yesus do naboi peduli tuakai na namabalu.
Hola Jesus do naboi peduli tuaka dak danak. Hola Jesus do naboi peduli tuaka namar dosa. Hola Jesus do naboi mengangkat harkat martabat ni aka jolma naso dianggap ditiki perjanjian lama. Sehingga ditiki roh Tuhan Yesus odo sasitongna raja ni Yahudi. Aidung posana sida gabe dua. Nang adong behaje dakiabi adong jolma nasongo Jesuson. Ise na solomoro hana molo mabalu ibana di sariho Tuhan Yesus. Ise ibana molo tersisihkan ibana alani sahitna, alani dosana, alani tihasna dihasyanganon, alai roh Yesus nalaho manogu ibana, sia tihasnai, sihan gabbo lisop ni dosanai manogu ibana, ise naso olo mangihuton Tuhan Yesus. Inilah kehadiran Tuhan Yesus yang dikenal oleh para pengikut-pengikutnya. Jadi aka amang inang molo rope aka situan natoropi mangihuto Yesus ala nunga butong nasida mangida pasu-pasu ni debata. Jala iko bosur muse nasida tu pasu-pasu ni debata. Gabe ikon ima dohonon nasida laho pajongjongon nasida gabe raja panggonggomi di Israel. Sebenarnya mereka sudah beriman kepada Tuhan. Tetapi iman mereka itu masih setengah. Sasitong nanunga porsea nasida tu Tuhan Yesus. Alai Tuhan Yesus nahola natuk na mangaleho si pangano si inumon. Doho nagabe raja di hasiangano dope dirajumi rohana sida Tuhan Yesus. Boha hita amang inang. Dina porsea hita tu Tuhan Yesus. Adong do hita na madele tu Tuhan Yesus. Molo so malum sahita madele hita maradopot Tuhan Yesus. Molo so dileho dewata dape akasi rokap nitodi akka parkarejoan akasi namot nalam denggatu hita manobo hita maradopot Tuhan Yesus. Aha do dalata molo roh hita aha do motivasita molo roh hita tu parmingguanon. Hola mamereng pasu-pasu ni Tuhan Yesus ido. Hola mamereng akka ahana laho pasahaton ni debata di bagasan ngulum holan ido nata paida-ida nata hirim tu debata. Tidak. Daus yani molo pe di leho debata itu hita. Jikapun Tuhan memberikan kepada kita berkat-berkat karunia yang melimpah melalui kesehatan dan apa-apa saja yang kita doakan. Ima sasitongna bonus na mangihuton Tuhan Yesusi. Alai daus yani sotung songon halak situan natoropi hita holan masihol di Tuhan Yesus na songor raja na panggonggomi. Alai ikom masihol hita di Tuhan Yesus na mangalehon hanguluan saliling nililingna di bagasan parnguluatan. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Di hita di Indonesia manang hola jupa do olo sipata sada-sada di kebun binatang halode. Keledai dan ki. Jala keledai adalah hewan yang tidak punya alat untuk melawan atau mempertahankan dirinya. Jadi parohau kamu mah keledai adalah Tuhan ciptakan tidak mempunyai alat untuk bertahan atau alat untuk menyerang. Biasanya hewan punya alat untuk melawan, kalau tidak bisa melawan dia bertahan. Alai molo keledai itu tidak ada alatnya. Jahasai jojot do didokon bahwa keledai ini adalah hewan yang bodoh. Hewan nauto do onena. Ala ulauna holan mengangkat beban saja. Alai nang pesongoni dipakai Tuhan Yesus do halode ima songon pagobarhon bahwa keledai itu dipakai Tuhan sebagai tahtanya yang mengatakan bahwa Tuhan itu bukan raja-raja seperti di dunia ini. Tuhan bukan raja panggomgomi songon nadihasyanganon na membawakan pedang di atas kuda. Tetapi kalau Tuhan naik keledai dan kihalode,
napabuaho do Yesus ima Raja Hadameon, ima Yesus Raja Natigor si Parmonang, hobartu panurirang Sakaria sia ayak sia, nunga digonopi Tuhan Yesus. Yesus telah menggenapi perkataan daripada Nabi atau panurirang Sakaria, ima ikon naik halude ibana. Jala halude omma paboahon bahwa kerajaan daripada Tuhan bukan kerajaan seperti kerajaan Israel, tetapi kerajaannya adalah kerajaan yang damai sejahtera, yang benar, jala si Parmonang. Jadi mungkin kalau kita melihat raja yang di dunia ini, panggom-gomina di Portibion, nasai melekat dohot huaso, dohot tantangan, godaan atau cobaan, alai yanggo haroroni debata, raja si Pardame, raja si Parmonang, raja nama boan hanguluan tuaka naporsea. Damang dainang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus. Adorang sonaik haludeot Johan Yesus. Takas do nakididok bahwa disuruh dua sisianna parjolo mabuat halodei. Molo adong anon manukun dogma narikot dituhani, narikot di debata luar biasa. Jala pitor di pasahat. Jala pitor di pasahat do haludenon dang pola disukun manang aha. Datung so luar biasa molo di dok debata tuho among tuho inang. Rikot di debata suarami. Olo doho mangalehon. Rikot di debata pangatusyo parbinotoamu taringot tu keuangan. Boydo lehonomu dituhani i. Rikot dituhani anak komi gabe pangajar kor, gabe parmusik, gabe situa, gabe pardita. Olo doho mangalehoni. Satu kebahagiaan tersendiri jika apa yang kita miliki molo adong natapuna datung solas rohata molo adong hepengta dipake laho haporluan tu debata. Datung solas rohata molo adong nadihita gogo tenaga dipake debata gabe ula-ulana lau patulus sodalan ni debata. Unang masongon nadihitaan. Sai jojot masa tubuh parbada di tonga-tonga ni huria. Godang akahita halak marga batak. Nama ngaleho tano parhuriaon. Di pajongjong masa da gareja. Dung jongjong dung leleng garejon. Alani akka arganitano nuaingod di bonani pasogit. Di ingo masih leho-leho ni. Nuaing di usak mai. Marparkaro magareja dohot marga-marga. Ya harus tabigi. Apa yang telah diberikan kepada Tuhan atau mungkin tanahnya itu nunga di pasaha tu gereja. Ay memang tano di hitaan ni ala somar tu horina parjoloi dang martu hortano holan meter da otuson tanota otusot tanota. Jadi ingo ma oma tuson. Jadi moloso di pareso tanona na di huta magodoi ala sodong pola surak-surak na song na di Jakarta. Jadi hola di paleho songoni alai ala nuengon alani argani tano boido gabe usaton yaka jolmai. Hape datung solas rohata ketika apa yang kita punya itu dipakai Tuhan untuk sebuah pekerjaan, untuk sebuah misi daripada Tuhan. Orang-orang yang berbahagia ketika dia dipakai Tuhan sebagai misi daripada Tuhan. Tabereng maamang inang. Molo adong na humurang diaka pakobasion di tonga-tonga ni huria. Mungkin olo do jol masih patah repotison alai di dia hita olo do hita turun makobasi nasida olo do hita dipake songon patuluson misi ni debata nalaho gabe patuluson ulau ni huriai marhite nasana adong di hita. Amang inang, saya ada contoh mungkin. HKBP Rawamangun otik na 3.000-2.300 kakak
Sonari SPH laho tampil kor, laho festival kor distrik Nasida. Mulai di suku pelatih, pasti gudang ruasta nasi sekolah musik yang luar biasa bisa mengajar kor. Alai, oleh sipata Nasida tampil di luar manang mengajari musik entah di mana itu, tetapi di sana adalah hitungannya adalah jam. Alai ikom manewa pelatih mungkin aka seksi paropuan ni huriata lahomar kor Nasida anon asal denggam parkuran Nasida. Padahal mungkin pasti banyak dan ada kami tahu yang memang talentanya memang sekolahnya sampai S2-nya S2 musik. Alai dak ya marhubas di son. Holan akan namar siajar nalesido Nasida di son. Adong donasi sekolah musik. Alai itu dia Nasida. Kemana mereka? Mungkin mereka mencari nafkah dengan itu, tetapi tidak salah dong. Apa yang mereka miliki, mereka berikan kepada gereja ini. Suatu kebahagiaan. Mungkin molohola pe parsi roti di lean, songon tada loja mengajar. Itu adalah sebuah persembahan kepada Tuhan. Ai memang aka ulaun nata pasaha tu debata, songon sada peliata doi. Nasoboi gatihonon ni manang aha. Ai didok donokin tibu doa non pasuangon nai. Apa yang kita berikan kepada Tuhan itu akan Tuhan kembalikan lebih daripada apa yang kita berikan. Nah perpudi di suara Nasida Hosianna. Artinya Hosianna, selamatkanlah kami, bebaskanlah kami. Masihol Nasida tu sahalak nasongo Jesus jala saut mai iko paluona do Nasida sian nasadosa dang beholan parhatobanan di hasianganon alai sia dosa dohot hamatean ikon paluan ni Jesus do nang hitape amang inang namar huriaon atau orang-orang percaya, kita lihatlah hidup kita ini, bahwa satu tujuan kita percaya kepada Tuhan adalah bahwa Tuhan akan menyelamatkan kita. Kalaupun engkau miskin, molope ikom marsahito, sahalakmu dijabu dan ngadong mangurupiho, anakmu di parseraha si pata lupa manele poko, si pata anakmu dang olo maniseho, namar huriaon, namar Tuhanon, papos roham tu debata, dok tu debata, selamatkan aku Tuhan. Ai portibion, dang inganan nama noktongon, surgoido, inganan nama noktong di bagasan parnguluata. Amin. Martangia kita. Mau lihat Tuhan, ido tutu, Hosianna palua mahami, sia dosa hamatean, doho sia ragam ni hamaulan di portibion. Ajari hami mangauhon pambahenamu di bagasan parnguluan nami. Tuhan, pasu-pasu ma ruas ni huriam, namar sahid, inang situa okta amang sahat, Maruli Pardede, Grace Borusi Regar, Midian Purba, Edward Tobing, Situa Godwell Siaturi, Nyonya Situa M. T. Pasaribu Boru Manalu, Maundri Silalahi, Minar Boru Tobing, Duma Boru Hutagalung, Situa Mulia Simanjuntak, Rita Boru Silain, Dohot Akka, Nasoboi, Hugoari Hami, manang di dia Nasida marsahid, sahid aha Nasida, asiroham Tuhan, pamalum manasida. Di mari marsogot nalahomamuhai aka ulau nami, di tonga-tonga ni huria, parkarijoan, pakobasion ng pardalanan, homa mamasuhami. Tuhan, akan na tua-tua nami, saibay magoklas ni rohana pakiriman na, nang pesipata dang hobar, tuna pinikiran ni rohana, namasa di gongluna, alay say toktong maibana, sabam,
tu debata. Mauliate madiho Tuhan, di bagasa Yesus Kristus martangia kami. Amin. Mari dehita, huhut papungu pelean. Jesus Kristus Hidup Raja, binabang ini amanah, manggonggong isa sude, manggonggong isa sude, jalan dasa ajol mahon, kuimana Rapita jongjong. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haroroni saluhus silehon-lehon nading gadoho na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami mas siana nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom muditonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girkir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale amanami na di banua kijang, say pinarbadia makuarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di bano tongos songon na di banua kijang, leho matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, idosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami tokio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu jaloma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Amin. Amin. Damang dainang hahaan gina pinaribot, amina marhobas di minggu pukul 6, padita situa pemusik multimedia, song leader pasahaton. Selamat hari Minggu marihita, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.